Regional. Idol Dennis Manipod, Kagi Republic, come in! Kaspaset iti pragsagana ti pagyo ti Bagyo iti Cagayan, nagkanselar iti klase iti talong nga ili umuna iti Apari Kamalanyugan kenti Santo Niño. Itangal daw awan iti klase kapo iti epekto iti bagyo nga de iti paset na iti Isabela nga maladawan iti probinsya iti Cagayan. Iti pekalman ket ni parukaten iti order ni Governor Edgar Aglipay para parang iti suspension of classes ket mapektaran ng ili iti nadakamak nga probinsya. Iti agdama nakasaganametten dagiti equipment iti PDRMC iti Cagayan para parang iti hindi pa nagresponde en kaso lang dumagdag iti sitwasyon nga po iti weather system. Idol Dennis Alipio, Tatak, RMN.